Rwy'n hoffi y planed yma. Pa planed yw e? Mae'n yn planed really da. Dwi'n meddwl dwi eisiau byw fan hyn. O, edrych, dwi'n gallu gweld y ddaear. Cwm, edrych ar hwn, nid ar planed. Mae llwgar ofnadwy. Mae yn, ond beth yw enw'r planed? Mae mor gwahanol. Dwi'n meddwl o'r planed yma yw'r planed Squabble. Wiiii! Oof! Ah! Ouch! Cool, edrych ar hwn, ni'n ar y lleiad. Oh, cool, edrych ar y car yma. Tyfed os mae'n gweithio. 3, 2, 1, cer! Wiii! Hwnnw'n hwyl! O, edrych, rwy'n di bod ma. Mae'na... Flag? Ie. Helo, a croeso i planed Squabble. Ar y planed fan hyn, ni'n hoffi ice cream. A mae yna lot o hyfryniau a lot o UFOs. A y estroniaid yn edrych yn ddoniol.